ers cyfnod. Felly diolch yn fawr I bob un am ymuno gyda ni prynhawn yma ar gyfer un o gyfres o weminarau gan ysgolion I ysgolion mewn ffordd ar draws y rhanbarth mwyn rhannu profiadau ysgolion ar lawr gwlad mewn ffordd ar agweddau o ddatblygu a gweinyddu dysgu cyfunol a dysgu o bell. Felly mae diolch enfawr heddi, fel I welwch chi I Rich a'i dîm a'i Siwan yn Ysgol Pencae am ymuno gyda ni a bodloni hefyd I rannu I arfer nhw dros y cyfnod diwethaf. Felly ni'n wir yn gwerthfawrogi, ni'n gwybod pa mor fysi chi yn yr ysgolion ar hyn o bryd. Felly ni'n wir yn gwerthfawrogi bod chi wedi cymryd amser mas o bywyd pob dydd sy'n hollol wahanol i'r arfer I rannu gyda ni beth I chi wneud. Felly ni yn gwerthfawrogol iawn. Felly fel o'n i'n gweud, diolch I chi gyd am ddod a na fi drosglwyddo yr awennau I Ysgol Pencae. Yn gyntaf, diolch am y gwahoddiad. Dyn ni'n gwerthfawrogi'r ffaith bod chi wedi rhoi'r cynnig I ni. Dyn ni yma I rannu gyda chi. Ni wedi deud dyma'r ffordd I wneud e, achos dwi ddim yn siŵr bod yna un ffordd o wneud e. Mae'n be ni'n mynd I ddangos I chi yw beth sy'n gweithio I ni yn ein hysgol ni. Felly, please, paid â chymryd hyn fel dyma'r ffordd o wneud e. O'na dim byd fel yna. Mae'n jyst ni'n rhannu, a dwi'n siŵr bod chi'n gwneud pethau llawer gwell, ond dyma ni yn deud beth sy'n gweithio I ni yn Ysgol Pencae. A mae'r diolch mwyaf yn mynd I Chyfunol a'i gweledigaeth am sut I rhoi yr holl waith dysgu cyfunol ar waith. Felly, mae gweledigaeth sydd ganddi hi wedi rhoi hyn yn llwyddiant I ni o fewn yr ysgol. Felly, diolch o galon I Chyfunol cyn fy mod i'n anghofio deud diolch wrth symud ymlaen. Felly, dwi'n mynd I fod fwy o Debbie McGee ac Chyfunol bydd mwy o Paul Daniels. Felly, fi sy'n mynd I gyflwyno ac wrth wneud hynny, byddai yn siarad gyda chi a rhoi cyd-destun yr ysgol. A wedyn pan fyddwn ni'n cyrraedd ein platfform dysgu, bydd Chyfunol yn cymryd yr awennau ymlaen. Felly, dwi'n jyst mynd I ceisio rhannu. Lle ydw I nawr? Dwi ddim wedi rhannu ar webinar o blaen. Mae'n diddorol. Sori. Okay. So dwi'n mynd I fynd a ddysgu cael gwared o hwnna. Gwmna'r a hynny. Reit e. Y dyddiau yn amlwg. Okay, cyd-destun yr ysgol. Da chi gyd gyda cefndir gwahanol, natur gwahanol, dyma I ni. Mae 'na 17 disgybl ar y cofrestr anghenion dysgu ychwanegol. Mae 'na 6 datganiad sydd yn cryn dipyn dwi'n meddwl. Dyma'r mwyaf dwi wedi cael erioed mewn unrhyw ysgol o dan fy ngofal, felly mae'n cryn dipyn fy mhrofiad I. Cofrestr o ran y prydysgol am ddim, 4 disgybl, a mwyaflaeth lentog, 33 disgybl, ac wrth gwrs cofrestr clam. Mae 'na cryn dipyn o blant sydd wedi mabwysiadu yma, felly mae'n diddorol I weld sut mae'r canran yn cynyddu. O ran Cymraeg a cefndir, dyn ni gyda 34% sydd gyda un rhiant yn siarad Cymraeg ac 19% gyda Chymraeg yn iaith yr aelwyd. Felly, dyn ni yn lwcus iawn, ond o ran cyd-destun Pencae, dydy hyn, mae'r canran yn mynd yn is yn hytrach na cynyddu, lle I fi yn dod o cefndiroedd gwahanol, mae hyn yn wych. Yn amlwg, mae rhaid ni cadw golwg ar y ffaith bod natur yn newid ac bod y dalgylch efallai yn newid hefyd. Ond dyma ni, ysgol bentref yn y ddinas. Dyna pwy yw Pencae. Dyn ni'n gwerthfawrogi ac yn gwerthu'r ffaith bod ni'n ysgol fechan sydd yn gallu ymdrin allan daf fel ein bentre ac dyn ni'n neud yn siŵr bod ni'n rhan, wel, pan dyn ni'n cael, dyn ni'n rhan bositif iawn o gymuned o amgylch ni. Felly, taith Pencae, pam ein bod yn siarad gyda chi heddiw? Yn syml, mae'n llwyddiant yn deillio o gydweithio agos a chyson ein staff o'r sefydlu a mireinio platfform dysgu llwyddiannus. Rydym yn diwygion rheolaidd gan dilyn adborth, disgyblion a rhieni wrth drefnu gweithgareddau. Mae bron pob disgybl wedi ymgysylltu gyda'r platfform dysgu. Mae'r sesiynau dysgu byw wedi bod yn llwyddiant arbennig a dyma sydd wedi newid y pwyslais dysgu o bell o gymharu gyda'r cyfnod clo cyntaf. Dwi'n siŵr bod chi gyd yn ei sesiynau byw, ond yn sicr dyna lle dyn ni'n gweld y llwyddiant mwyaf, ond mae'r platfform dysgu wedi creu sylfaen at y sesiynau byw. Felly, dwi'n mynd I nawr fynd at ein platfform dysgu. A Chyfunol bydd yn siarad nawr a fi bydd yn arwain chi trwy'r platfform. Felly, yn gyntaf, dyma sut mae platfform yn edrych a Chyfunol drosodd I ti. Diolch, pnawn da bawb. Felly, dyma sut ni yn Ysgol Pencae wedi gweithredu ein addysgu dysgu o bell ers y cyfnod clo cyntaf.
penderfynon ni i greu model dysgu bell gan ddefnyddio rhaglen Google Sites. So Google Sites ni wedi defnyddio. Pan o'n ni yn creu y cynllun, doedden ni ddim mewn sefyllfa lle oedd y plant wedi ymgyfarwyddo'n llwyr gyda platfformau fatha Google Classrooms. Felly wnaethon ni benderfynu bod ni yn mynd i fanteisio ar eu cryfderau nhw a gweithio rownd hynna. Felly, oedd Google Sites yn galluogi ni i osod gwaith ble byddai'r disgyblion yn gallu derbyn cyflwyniadau ac wedyn o'n nhw'n defnyddio rhaglenni hwb mwyn rhannu eu gwaith gyda ni. Felly, mae'r platfform yn fan hyn, fe welwch chi, mae y dosbarthiadau i gyd mewn un lle a mae yna adran ar gyfer pob dosbarth. O fewn wedyn pob dosbarth, mae yna is-adrannau sy'n cyfeirio'r plant at waith yr wythnos. Felly, mae'r tudalennau hyn yn llenwi o ddiwrnod i ddiwrnod. Felly, wnaethon ni benderfynu yn bod ni eisiau rheoli tempo a rhythm dysgu y plant. Felly, a wneud yn siŵr bod nhw'n wneud ychydig bach o waith yn gyson, yn hytrach na bod ni'n rhoi popeth lan ar fi llun, a bod nhw'n falle wneud popeth ar fi llun a wneud dim byd arall gweddill yr wythnos. Felly, mae gwersi llythrennedd ar hyfedd yn cael ei ychwanegu i'r platfform yn ddyddiol, ond ar ddydd llun byddwch chi yn ffeindio y gwaith cyd-destun i gyd yna. Ar hyn o bryd, na gychwyn gyda'r amserlen, felly dyma ar dop bob dudalen mae ganddo ni amserlen yr wythnos. Mae hwn yn diwygio ychydig bach o wythnos i wythnos, felly fe welwch chi bod ni yn gwneud sesiwn byw bob dydd. Yng nghyfnod allweddol 2, mi ydyn ni wedi rhannu y plant yn 2 grŵp a maen nhw'n cael sesiwn awr a chwarter am yn ail ddiwrnod. Yn y sesiynau yma, mae ffocws ar sesiwn gylch i gychwyn mwyn sicrhau lles y disgyblion ac wedyn mi ydyn ni yn addysgu erbyn hyn sesiwn llythrennedd ar hyfedd am yn ail. Felly beth bynnag yw ffocws yr wythnos, mi ydyn ni'n gwneud sesiwn addysgu trwy'r sesiynau byw. Wedyn, ar ddydd Gwener, wnaethon ni benderfynu bod hi'n bwysig bod ni'n gweld y plant i gyd. Felly mae'r sesiynau byw di rhannu yn sesiynau llai. Maen nhw'n 20 munud o hyd, fatha bod ni'n gallu gweld y plant i gyd. A'r ffocws ar y diwrnodau yma yw lles. Felly mi ydyn ni wedi datblygu, pan wnaethon ni nôl rhwng y 2 gyfnod clo, wnaethon ni ddatblygu sesiynau o'r enw Cloriau'n Clebran. A yn sesiynau Cloriau'n Clebran ni, be oedden ni'n neud oedd o'n i'n dewis un llyfr oedd yn wedi seilio ar elfen o les, a mi oedden ni'n datblygu gweithgareddau allan o'r llyfr yna, felly bod ni'n datblygu lles y plant a'i trafodaeth nhw, a'i sgiliau llafar nhw. Felly mae sesiynau dydd Gwener ni yn atgyfnerthu y sesiwn yna oedden ni'n neud yn y dosbarth, a maen nhw'n profi'n llwyddiannus iawn, achos ni chi gweld yn union ble mae'r plant erbyn diwedd yr wythnos. Wedyn fe welwch chi, yn ddyddiol hefyd, mi ydyn ni wedi dechrau wneud sesiynau darllen. Mae hwn yn rhywbeth newydd iawn. Ni yn ail wythnos yn wneud y sesiynau yma, a wir, maen nhw'n profi yn hynod o llwyddiannus. Mae plant wedi cael eu grwpio fewn i grwpiau bach, 6 o blant. Maen nhw'n cael un sesiwn hanner awr yr wythnos, ac yn y sesiwn yma, da ni wir yn targedu sgiliau darllen nhw. Ni wedi penderfynu na'r ffocws yw'r darllen Cymraeg, oherwydd bod ni'n teimlo bod y plant ddim yn cael y sgiliau yna adre. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn poeni rieni, a oedd yn sicr yn poeni ni wrth i ni ddychwelyd ar ôl y cyfnod clo cyntaf a gweld y safon darllen y plant. Felly mae sesiynau darllen wir, yn yr ail wythnos ni wir yn gweld gwerth nhw. Wedyn, yn y pnawn, mae cyfnod allweddol 2 yn cael sesiwn holi. Mae'n sesiwn hanner awr ble mae plant yn gallu dod ar Teams i ofyn unrhyw gwestiwn am waith. Be oedden ni'n ffeindio oedd, yn enwedig yn yr ail gyfnod clo, oedd nifer o e-byst o'n i'n derbyn gan blant oedd yn holi cwestiynau am y gwaith yn mynd yn fwy. Felly o'n i eisiau rhoi cyfnod iddyn nhw, allu just taro fewn, gofyn i cwestiwn, cael chydig bach o gymorth, a wedyn maen nhw'n mynd i gwblhau beth bynnag oedden ni poeni nhw. Does dim llawer iawn o blant yn dod i'r sesiynau yma. Maen nhw'n hollol wirfoddol os maen nhw'n teimlo bod nhw angen sesiwn. Mi ydyn ni hefyd, mae sesiwn fyna dan y môr, mae hwnna'n rhywbeth mae'r National Marine Aquarium yn darparu, felly ni'n tynnu sylw nhw at bethau fel yna. Wythnos diwetha, wnaethon ni drefnu Dysgu dydd Music Cymru iddyn nhw, felly ni'n trio cyfuno pethau sy'n profiadau hefyd yn yr amserlen. Mae sesiwn gymnasteg gan yr urdd, mae hwnna'n profi'n hynod lwyddiannus,
felly mae'r urf yn dysgu nhw am 20 munud fi'n credu, a maen nhw'n gwneud gwaith corfforol, ac wedyn mae ganddyn nhw wasanaeth ar ddi llun a dydd Gwener, ble mae'r holl ysgol yn dod ynghyd. Wedyn, mi wnaethon ni, fedrwch chi ddychmygu faint o ddolenni mae'r rhieni yn ei derbyn a'r plant yn ei derbyn. Felly, yn fan hyn, mae gyda ni links i'r plant fatha bod nhw'n gallu just gwasgu ar y botwm a mae'n mynd â nhw yn syth i ble maen nhw angen. Yn sicr ni'n gweld, as ni ddatblygu hwn yn yr ail gyfnod clo a wneud y bach mwy taclus, mae annibyniaeth y plant wrth ddelio gyda y cyfnod wedi datblygu yn fawr iawn. So wedyn ni'n mynd lawr at ein gwaith wythnosol. Felly fi'n credu yn y gwaith wythnos diwethaf sydd gyda ni. Felly mae gwaith llythrennedd ar hyfedd, fel o'n i'n dweud, yn cael ei ychwanegu yn ddyddiol, a ni yn cynllunio nhw mewn dilyniant. Felly mae pob gwers yn adeiladu ar ei gilydd. Mae gwersi yn eitha tebyg i beth dyn ni'n neud yn y dosbarthiadau, falle bod y fformat yn debyg i'r plant. Ond un peth ni wedi dysgu sy'n allweddol yw mae yna lais yn rhan o bob un cyflwyniad. Felly mi ydyn ni'n siarad y plant trwy ddefnyddio Screencastify. Felly mae'r gwahaniaethu yn y fe, ni'n defnyddio'r un strwythur eto o'r ysgol a trio cadw yn gyson, lle mae plant yn cael dewis i lefel her. Mae yna gyfuniad o bethau llafar, darllen, lefel gair, lefel brawddeg i gael yna. Mae Mrs Hayes yn neud yn sesiwn CYPA ni unwaith yr wythnos, ac yn y sesiwn CYPA mae plant yn cael unau sesiwn gwyddoniaeth neu ffrangeg am yn ail, fatha bod e'n cyd-fynd gyda be bydden nhw'n wneud yn yr ysgol. Wedyn o dan hwnna bydde gyda ni y gweithgareddau rhyfedd sy'n dilyn union yr un fformat. Mi ydyn ni'n datblygu o wythnos i wythnos, felly wnawn ni rhithro trwy'n amser cyfres, achos yr un peth rydyn ni'n neud fyna. Ni yn defnyddio rhaglenni fel symdog mwyn i'r plant fynd i wneud sialensau ni wedi gosod. Ac wedyn mae gyda ni gwaith cyd-destun. Byddwn ni'n dweud na dyma'r adran o'r platfform sydd wedi newid mwyaf yn ystod y cyfnod. Felly, ble wnaethon ni gychwyn lle oedden ni wir yn cynllunio sesiynau yn cyd-fynd gyda meysydd dysgu ac yn y blaen, be o'n i'n teimlo oedd y plant ddim wir yn gallu gwneud pob dim, a oedd lot o waith yn mynd fewn i'r adran yma, lle oedd y plant ddim wir yn cwblhau lot o'r gweithgareddau. Felly mae sesiynau yma wedi mynd lot mwy creadigol, lot ysgafnach, lle mae'r plant yn cael lot o brofiadau. Felly fe welwch chi, mae yna lot o weithgareddau celf yna. Fi'n meddwl wrth os hon hefyd, wnaethon ni'n gwneud gweithgareddau bod nhw'n mynd i adeiladu rhyfeddod o'r byd gyda Lego. Mae yna weithgareddau fatha bod nhw'n mynd allan i arsylwi ar adar hefo cyd-destun anifeiliaid ac yn y blaen. Felly mae gweithgareddau lot mwy hwylus, a ni'n trio neu gweithgareddau hefyd sydd ddim yn orddibynnol ar sgrin, so bod nhw'n gallu mynd bant a bod bach mwy creadigol. A dyna ni fi'n credu o ran fyna, mae jyst yn mynd yn ei atgwyddoniaeth o ffrangeg. Mae dosbarth derbyn os ewn ni fyna, maen nhw'n gweithio mewn ffordd hynod o debyg. Eto, bydd rhaid chi fynd i'r dyddiad, Ms Carys, ie. Maen nhw'n cael ei ychwanegu bob dydd, union yr un fath o fformat, mae'n gyson iawn o'r cyfnod sylfaen i gyfnod lefel 2. Yr unig beth fach llesu yn wahanol gyda cyfnod sylfaen yw mae llawer mwy o fideos yn hytrach na cyflwyniadau, ac mae'r gweithgareddau lot mwy ymarferol falle. Ar ddiwedd y dudalen, felly mae gan nhw llythrennedd, mae ganddyn nhw rhyfedd, mae ganddyn nhw chydig o dasgau cyd-destun, ac wedyn maen nhw hefyd yn cael stori yr wythnos, ble maen nhw'n cael sesiwn stori mwyn gwrando ar lyfr yr wythnos. Felly, hefyd ar y platfform, fi'n neidio i chi nawr, mae'r cyfnod sylfaen yn defnyddio lot o flipgrid mwyn datblygu sgiliau llafaredd hefyd. Mae ganddo ni adran ar y platfform sydd yn annog y plant i fynd i wrando ar Radio Pencae. Yn yr adran yma, mae'r Criw Cwr Cymraeg wedi creu playlist o ganeuon iddyn nhw, felly bod nhw'n gallu mynd i wrando ar gyddoriaeth Cymraeg, a ni'n trio hyrwyddo'r Gymraeg mewn amryfal ffurf wedyn trwy yr rhan yna. Ac mae gennym ni rhan lles hefyd, ac yn yr adran lles, mae ein elenco ni Bethan Reynolds yn ychwanegu fideos meddwlgarwch.
Felly pam o'n i'n gweld bod lles y plant, bod nhw'n dechrau poeni, bod nhw ddim yn teimlo mor hyderus, wnaethon ni ddatblygu y tudalen yma. Felly mae yna fideos yna lle mae yna ymarfer meddwlgarwch a mae yna weithgareddau wedyn mae plant yn gallu wneud sy'n cyd-fynd gyda'r ymarfer mae Bethan wedi dangos i nhw. A mae plant wir yn mwynhau hynna ac yn dweud bod nhw'n gweld effaith yn ogystal â rhieni hefyd i gweld gwerth y sesiynau yma. A fi'n credu, yr un peth arall ni'n mynd i sôn am oedd yn yr adran STEM, mi nath Mrs Hayes sydd yn arwain gwyddoniaeth gyda ni, nath hi benderfynu y bydden ni'n rhoi tudalen STEM i'r teulu. Felly mi ydyn ni'n rhoi gweithgareddau sydd yn addas i'r teuluoedd i wneud ar y cyd mwyn hyrwyddo cydweithio rhwng brodyr a chwiorydd ac yn y blaen. Felly mae yna brosiectau bach, prosiect yr wythnos, a maen nhw'n i wneud gweithgareddau fel teuluoedd. A mae hwnna wedi profi hefyd yn llwyddiannus tu hwnt. Ac dyna ein platfform dysgu ni wir. Mae popeth mewn un lle, mae wedi gweithio i ni, mae plant yn cael dolen, a wedyn bob bore maen nhw'n mynd yna, a mae popeth sydd angen arnyn nhw. Na. Ydych chi eisiau gofyn cwestiynau fan hyn neu ar y diwedd? Beth ti eisiau ni wneud, Chris? Hapus i bobl i ofyn cwestiynau, os oes cwestiwn gyda unrhyw un ar hyn o bryd, neu gallwn ni gadw nhw at y diwedd. Os rwy'n unrhyw gwestiwn hoffech chi ofyn ar hyn o bryd? Llai ofyn un cwestiwn? Okay. Beth byddech chi'n gweud falle yw'r llwyddiant fwyaf i chi wedi cael o ran y ffordd i chi wedi gweithredu? Beth yw'r peth mwyaf llwyddiannus? Dwi'n meddwl mae'n dibynnu ar eich diffiniad o lwyddiant. Byddwch chi'n gweld wrth ni fynd trwy'r cyflwyniad bod mae yna llwyddiant o ran y nifer sydd yn ymgysylltu gyda'r gwaith. Mae yna cysondeb yn y defnydd o Google Sites wrth ni dod nôl i'r ysgol ar ôl cyfnod clo cyntaf ar gyfer creu gwefan gwaith cartre ac ati. Mae hefyd y ffaith bod y plant nawr o ran sgiliau digidol nhw yn llawer fwy naturiol yn gallu e-bostio, dyn nhw ddim yn becso am unrhyw apiau newydd, maen nhw'n ymateb yn bositif tu hwnt i unrhyw her technoleg gwybodaeth, ac falle llwyddiant arall yw bod hwnna'n wir am y staff. Mae'r staff wedi dysgu am sy'n gymaint o apiau a meddalwedd sydd ar gael iddyn nhw o fewn hwb. Dwi'n meddwl mewn cyfnod byr ni wedi llwyddo i gwneud llawer mwy o datblygiad proffesiynol na byswn ni wedi gwneud gyda ffocws clir ar technoleg gwybodaeth. Mae sgiliau pawb wedi datblygu. Yn sicr mae wedi cyfoethogi addysgeg bydd yn parhau ar lawr dosbarth hefyd. Heb os. A byddwn ni'n dweud hefyd na cryfder arall ac un peth o'n ni yn awyddus iawn o'r cychwyn cyntaf oedd bod yn strwythur ni'n gyson drwyddi draw a bod ni ddim yn goffod newid ac addasu gormod mwyn cadw rhieni yn hapus ac yn hyderus. A fi'n falch iawn bod ni wedi gallu gwneud hynna. A fi'n credu o ran yr adborth ni'n cael rhieni, maen nhw'n gwybod yn union sut mae'n gweithio ers diwrnod cyntaf y cyfnod clo cyntaf yna. Diolch yn fawr. Os unrhyw un gwestiwn arall, maen nhw'n gofyn nawr, neu gallwn ni gario ymlaen a gofyn cwestiynau ar y diwedd. Hapus i gario ymlaen, Rich. Newn ni cario ymlaen. Diolch yn fawr, Chris. Felly, jyst i atgyfnerthu, dyma sut mae amserl yn edrych, mae siwm wedi esbonio fe i chi, ond fel ydych chi'n gallu gweld, mae'r platfform dyddiol gyda tasg llythrennedd, tasg rhifedd, mae platfform wythnosol yn cynnwys 2 dasg cyd-destun, mae yna tasg rhannu, gwyddoniaeth, sesiwn ymarfer corff gan yr urdd, ac sesiynau eraill fel y sesiwn dan y môr neu dydd Music Cymru, ond dwi eisiau atgyfnerthu beth wedodd Siwan, sef bod y sesiynau darllen wir yn fuddiol, achos mi oeddwn ni'n becso am safon darllen Gymraeg y disgyblion pan ddeithon nhw nôl ar ôl y cyfnod clo cyntaf, ac doedd dim ffordd o'n i'n gallu gadael hwnna i fynd y tro yma, felly mae'r sesiwn darllen yn un buddiol iawn. Falle bod y werth dweud, sori Mr Cabys fyna hefyd, pan mae'n ni'n siarad gyda'r disgyblion a'r rhieni, mae'r flaenoriaeth ar y tasgau llythrennedd a'r rhifedd yn hytrach na cyd-destun. Felly dyna lle mae'r llwyddiant mwyaf o ran y mwyaf o ddisgyblion yn cyfleu'r tasgau. Bendant, a mae'r cyd-destun yna fel cyfle iddyn nhw i wneud ac i dipo mewn y mas, ond dyn ni eisiau'r llythrennedd y rhifedd i gael y blaenoriaeth. Dyma amserlen ar gyfer y cyfnod sylfaen, dych chi'n gallu gweld, mae'n edrych ychydig bach yn wahanol, mae'n ambell beth yr un peth, ond ydych chi'n gallu gweld ar ran y platfform eto, llythrennedd a rhifedd, 2 dasg cyd-destun, tasg gwyddoniaeth a sesiwn stori.
Mae'r plant yn dwlu i'r sesiwn stori. Felly, dyn ni'n ceisio wneud yn gorau glas i sicrhau bod yna cysondeb o ran o gyfnod i gyfnod, ond hefyd bod y rhieni yn deall y platfform ac yn deall y disgwyliadau. Wedyn adborth. Siwan, ti eisiau dod mewn fan hyn? Ie, felly mae'r adborth yn rhywbeth ni wedi datblygu llawer yn ystod y cyfnod clo yma byddwn ni'n dweud. Yn ystod y cyfnod clo cyntaf, mi oedden ni'n rhoi adborth i'r plant, a falle bod y bach mwy o gydnabyddiaeth yn hytrach na adborth adeiladol, lle erbyn hyn ni wir yn rhoi adborth sydd yn adeiladol, a ni yn ystyried y cynnydd yma a be mae'r plant yn elwa o wneud y sesiynau. Felly, mae yna lawer o bethau ar waith mwyn diwygio hwn, a byddwn ni yn sicr ddim yn dweud bod hwn yn derfynol, ond mae disgyblion yn derbyn adborth ar eu holl gwaith, unai trwy e-bost neu trwy sylwadau ar y ddogfen. Mae disgyblion blwyddyn 6 ni wedi dechrau arbrofi gyda sesiwn ymateb i adborth. Mae hwn yn digwydd yn y sesiynau byw ar ddechrau'r wythnos, ble mae'r plant yn cael amser i fynd nôl at eu gwersi. Maen nhw'n edrych ar y sylwadau dwi wedi bod yn wneud, ac wedyn maen nhw'n mynd ati i ymateb i'r adborth, tra bod fi ar-lein gyda nhw. Mond am ryw chwarter awr, ond mae'r ddeialog yna dwi'n cael gyda'r disgyblion wir yn datblygu i dealltwriaeth nhw, ac hefyd yn hybu disgwyliadau ni o'r gwaith sy'n cael ei wneud ar-lein. Mi ydyn ni wedi datblygu cod adborth syml ar-lein, felly os ydyn ni moyn y plant i fynd nôl i edrych ar rhywbeth, ni'n uwchlewio fe yn felyn. Os ydyn ni wedi cywiro beth dros nhw, mae yn goch, ac wedyn mi ydyn ni rhoi sylwadau iddyn nhw os ydyn ni eisiau iddyn nhw ychwanegu at y gwaith. Felly, adborth byddwn ni'n dweud, rhywbeth sydd ar waith ar y funud i daro 12, ond yn sicr bod ni yn teimlo bod hwn yn rhywbeth mae rhaid i ni ddatblygu yn ystod yr ail gyfnod clo ma'n bendant mwyn sicrhau bod y cynnydd yna. Bendant. Wedyn, wrth symud ymlaen, ni wedi cyfeirio at ein tudalen lles ni. Mae tudalen lles yn un o llwyddiannau ni. Dyn ni eisiau pwysleisio bod lles yw'r peth pwysica i ni, bod addysg wrth gwrs yn llawer fwy o blaenoriaeth y tro yma nag y tro cyntaf yn y cyfnod clo cyntaf. Fodd bynnag, dyn ni yn sicrhau bod y cylch croeso wir yn cael ffocws yn y gwersi yn y sesiynau byw, ac dyn ni'n eisiau wneud yn siŵr bod ni'n rhoi pob cyfle o ran y lles corfforol a meddyliol. O ran y corfforol, mi oedd e'n profiad arbennig i wahodd i wneud y sesiynau. Maen nhw'n wneud yn siŵr bod y sesiynau yn addas at cartrefi y disgyblion. Maen nhw'n anfon e-bost ata i, anfon at y rhieni yn deud pa fath o offer sydd angen arnyn nhw. Hyd yn hyn, yr offer yw sanau, 1 par, 2 par, 3 par, ac os oes rhywbeth beth a yoga mat, bod maen nhw'n gallu defnyddio yoga mat. Felly mae gyd o fewn gallu y rhieni wrth ystyried beth sydd angen arnyn nhw. Mae yna galwadau ffôn cyson. Os dyn ni'n gweld bod yna broblem gyda'r plentyn, ni'n cael trafodaethau cyson gyda'r staff, naill fel uwch dîm neu fel staff, cyfarfod staff, ac yn y cyfarfod staff, yr eitem gyntaf ar yr agenda pob tro yw plant bregus. Mae'r plant bregus, os oes gyfidion, wedyn mi fydd yna galwadau ffôn uwchben popeth arall ni'n wneud. Ac mae yna sesiynau 1 i 1 o ran ymyrraethau yn digwydd nag oeddech wedi gweld o fewn y sesiynau sydd ar yr amserlen. Dwi'n deud 1 i 1 gan bwysleisio nid 1 i 1 ydyw, ond 2 oedolyn i 1 plentyn mwyn diogelu'r plentyn ac wrth gwrs diogelu'r staff, ac mae hwnna hefyd yn ychwanegu ac yn cefnogi nid ond addysg y plentyn, ond hefyd lles y plentyn. A mae lles, yr ardal lles yn hynod o bwysig i ni. Be mae'r staff wedi wneud yn ystod hyn i gyd? Mae staff wedi bod mor brysur. Jyst fel eich staff chi, dwi'n siŵr bod chi'n teimlo ti'n marfer fi, mae ni angen clodfori y staff sydd yn ein hysgolion ni am yr holl waith ychwanegol maen nhw'n wneud. Dydy'r gwaith yma ddim yn hawdd, maen nhw'n gweithio mor galed ar hyn o bryd, a mae cynnal yr holl waith yma yn fwy anodd na jyst cynnal gwersi yn y dosbarth. Felly mae yna canmoliaeth i bob un ysgol a bob un aelod o staff ar draws Gymru gyfan yn fy marn ni. Ond o ran Pencae, dyn ni'n cynnal sesiynau byw dyddiol i disgyblion ar Teams. Ni'n paratoi tasgau ar y platfform Dysgu, ni'n rhoi adborth dyddiol i waith disgyblion. Ni'n cadw cofrestr o disgyblion sydd yn ymgysylltu gydag addysg ac yn sicrhau mae lles disgyblion sydd yn cymryd y blaenoriaeth.
O ran y staff ategol, mae rai fi dweud dwi'n troi at nhw cryn dipyn o ran y staffio'r hwb, hefyd i gynnal sesiynau byw yr 1-1 fel ni'n deud 2 oedolyn, cefnogi sesiynau byw athrawon gan ddilyn protocol 2 oedolyn i ddiogelu staff sydd yn gweithio 1-1 yn sicrhau bod y disgyblion yn iawn o ran lles ac yn ymgysylltu gydag addysg, yn rhoi tipyn bach ychwanegol iddyn nhw. Wedyn, diogelu staff a phlant ar-lein. Dwi'n siŵr fel arweinwyr ysgol, dach chi yn ymwybodol o bwysigrwydd diogelu'r staff, ond dyma sut dyn ni wedi mynd ati i wneud yn ein hysgol ni. Dyn ni wedi adnewyddu polisi e-diogelwch yr ysgol o ran y cyfraniad sydd gan y disgyblion ac tuag at y polisi ac hefyd llais y llywodraethwyr. Mae yna sesiynau lles pob dydd Gwener, mae Cyfunol 2 yn edrych ar diogelwch ar y we, mae yna cytundeb dysgu ar-lein wedi cytuno gan bob rhiant, mae aelodau staff yn defnyddio'r teclyn ysgol neu teclyn y sir. Wrth gynnal sesiynau byw o'r tŷ, bydd angen recordio'r sesiynau a chadw'r fideo ar Microsoft Teams. Bydd 2 oedolyn ar bob sesiwn byw, fodd bynnag petai hyn yn amhosibl, bydd angen recordio sesiynau a bydd unrhyw ddigwyddiad diogelu ar-lein yn cael ei gyfnodi. Wedyn mae pan gawson ni sgwrs gyda'n partner gwella ni, un o'r pethau oedd angen ystyried o sut ni'n mynd ati i monitro, sut ni'n monitro'r addysg, sut ni'n monitro beth sy'n mynd ymlaen, a dyma ffordd Ysgol Pencae o wneud hyn. Dyn ni'n monitro'r platfform dysgu yn wythnosol, mae'r uwch dîm sef Finne, Siwan a Bethan yn cael cip yn gwirio beth sydd yn digwydd, beth sydd bydd yw'r safon y gwaith, yr cynnig. Pethau fel esiampl, dyn ni wedi dywygio ambell beth, oedd Siwan wedi cyfeirio at bod llais athrawon i glywed. Mi oedd hwnna yn adborth o'r cyfnod clo gyntaf, bod yn bwysig i gael llawer mwy o lais yr athrawes ar sgrin fel bod y plant yn ymateb i'r llais hynny. Dyn ni hefyd wedyn o ran monitro sesiynau byw, dyn ni'n dipo mewn y mas. Dyn ni ddim yn barnu unrhyw wers, ond dyn ni jyst yna i wneud yn siŵr bod popeth yn symud y dysgu ymlaen. Ni'n monitro ymgysylltiad gyda'r dysgu, mae teimlen gyda ni i ddangos i chi cyn bo hir sut dyn ni'n wneud hwnna, a dyn ni'n monitro'r disgyblion yn ofalus iawn. Ni'n hynod o ffodus yn Ysgol Pencae bod Bethan Reynolds ein lenco gyda ni, mae hi'n gwneud gwaith arbennig dim ond 2 dydd yr wythnos, mae hi'n gweithio gyda ni, mae hi'n sicrhau bod pob plentyn yn cael yr ymyrriaethau, yn cael y gofal sydd angen arnynt, ac mae hi'n gwneud cryn dipyn o waith cysylltu gyda'r rhieni ac yn dod nôl at ni petai bod angen enghraifft lle yn yr hwb oherwydd falle bod nhw'n dod o dan y diffiniad plentyn bregus. Rwan, y trosolwg wythnosol. Felly, dyma enghraifft o un o'n trosolwg wythnosol ni o ran faint o waith sy'n cael ei gyflawni gan ddisgyblion yr ysgol. A lle o'n i'n sôn am llwyddiant, ni yn hynod o falch o'n canrannau ni fan hyn. Felly, yn ddyddiol mae'r athrawon yn cyfnodi'r gwaith maen nhw'n dderbyn gan y disgyblion, ac mae hyn yn golygu bod gen ni gofnod unigol i bob disgybl o ran y gwaith maen nhw'n cyflawni yn ogystal â throsolwg ar gyfer pob dosbarth. Felly dyma diwrnodau wythnosol o gyfartaledd y dosbarthiadau i gyd. Felly fe welwch chi yn yr rhes cyntaf, mae yna drosolwg o'r canrau cyfartalog o'r dosbarth sydd wedi bod yn y sesiynau byw i gyd. Felly, ni'n falch iawn bod o gwmpas y 90% a dros 90% ym mhob dosbarth bob sesiwn dweud gwir, a amlach na ffeidio mae'n agos iawn i'r 100%. Wedyn mae gyda ni y canran cyfartalog o waith yr wythnos sy'n cael ei gyflawni. Felly, pam ni'n sôn am waith yr wythnos, ni yn canolbwyntio ar gwaith llythrennedd, rhyfedd, y sesiynau byw a sesiynau darllen. Felly mae'r canrannau yna yn cael ei wneud allan o'r gweithgareddau yna. Wedyn mae'r rhes nesaf yn sôn yn dangos y nifer cyfartalog o weithgareddau mae pob plentyn yn wneud ar gyfartaledd. Felly, y rhif yn y gwaelod yw faint o weithgareddau yna i gyd. Felly mae hynna yn gymarol uchel gyda ni, yn uchel gyda ni bob wythnos. Ac wedyn mae gyda ni'r canran sy'n ymgysylltu o leiaf unwaith. A mae hwnna hyd yn hyn yn 100%. Felly mae pob un o'n disgyblion ni, maen nhw'n ymgymryd gyda o leiaf un peth yr wythnos, ond mae'n llawer fwy na hynna mewn gwirionedd. Ac wedyn, os ewn ni mlaen i'r dudalen nesaf, na i sôn am plant bregus a plant anghenion dysgu ychwanegol. Felly mae hwn yn ddatblygiad mawr yn ystod yr ail gyfnod clo, ble dyn ni nawr yn darparu sesiynau strwythedig i'r disgyblion sydd ar y gofrestr, yn ogystal â'r disgyblion ni'n cyfeirio at nhw fel bregus,
unau o ran sefyllfa adre neu o ran sut maen nhw'n delio gyda'r cyfnod clo. Mae'r cydweithwyr yn cydweithio mewn partneriaeth mewn amserlen hynod o dyn i ddarparu sesiwn ar gyfer y disgyblion. Ar hyn o bryd, mae yna 67 sesiwn yn digwydd o fewn wythnos. Ac yn dibynnu ar anghenion y disgyblion, maen nhw'n cael rhwng 1 sesiwn i gymuned yr wythnos a 5 sesiwn i gymuned yr wythnos. Mae'r gweithgarwch hwn i gyd yn gydweithio agos iawn rhwng yr elenco Bethan Reynolds, yr holl athrawon a'r cynorthwywyr, a mae'r sesiynau yma'n cael eu cyfathrebu yn gyson rhyngddon ni gyd, a mae pawb yn rhan o'r sesiynau o ran cynllunio. Maen nhw wedi profi i fod yn hynod o bwerus. Wrth i ni ar sylwi, a mi ydyn ni wedi bod mewn cwpl o sesiynau, yn sicr dyn ni'n gweld cynnydd ar garlam gan y disgyblion yma, a mae hwnna'n un hynod o falch, achos mewn sefyllfa lle gallen nhw gael eu gadael ar ôl, a gallai sefyllfa nhw fynd llawer yn waith. Ni yn teimlo bod y sesiynau yma yn eu cynnal nhw, ac yn sicr maen nhw'n elwa o sesiynau. Mae'r canran ymgysylltiad ar y funud ar gyfer taledd am yr holl gyfnod yn ystod yr ail gyfnod clo yma yn 78%. Ac yn amlach na pheidio bai technoleg yw y sesiynau sydd heb ddigwydd. A dyna, maen nhw'n syth mewn i'r tudalen nesaf ar y cyflwyniad, sef be dyn ni'n dweud gyda'r plant sy'n cael trafferth i ymgysylltu gyda ailys. Wel, ni wedi benthyg 16 teclyn y tro yma, oedd llawer mwy wedi mynd mas yn y cyfnod clo greiddiol. Mi oedd cymysg o iPads a cliniaduron wedi mynd mas yn y cyfnod clo gyntaf, llawer mwy o Chromebooks y tro yma. Mae cyswllt galwadau ffôn i gynnig cymorth ychwanegol, ac os oes problem mawr, rydym yn cynnig lle yn yr hwb i gefnogi disgyblion. Dwi ddim yn ateb pob tro, mae gyda ni un teulu sydd wedi cael iPad a Chromebook yn dal yn stryglo i ymgysylltu, ond maen nhw wedi llwyddo i dod i'r sesiynau byw ac maen nhw'n dod i'r hwb 2 waith yr wythnos. A wedyn cydweithio gyda'r rhieni. I fynd nôl at cwestiwn Chris a llwyddiant, dwi'n meddwl, dyn ni wedi bod yn lwcus iawn i gael... Mae dalgylch ni yn un ffodus. Dyn ni'n gwybod dyn ni mewn ardal freintiedig a does dim amheuaeth am hynny. Fodd bynnag, fel chi'n gallu gweld gyda anghenion dysgu ychwanegol ni ac yn nifer o blant datganiad a plant clas sy gyda ni, mae yna cryn dipyn o heriau hefyd. Ac un o'r pethau fwyaf pwysig ni'n neud yw gyfathrebu yn wythnosol trwy gylchlythyr. Mae gylchlythyr yn gyflawn ac yn dangos popeth. Newyddion yr wythnos, os oes unrhyw gwybodaeth am Covid-19, os oes unrhyw beth ni angen rhoi ni, os oes unrhyw newid yn y dysgu o bell, mae pob dim yn mynd mewn. Mae'r staff yn cysylltu yn rheolaidd gyda'r disgyblion, ac mae teachers to parents gyda ni, fel mae sydd gyda nifer ohonoch chi, jyst i ddeud bod hynna'n system ni'n defnyddio. A mae noson wnaethon ni defnyddio y platfform sydd gyda ni nawr ar gyfer datblygu platfform gwaith cartre. Felly, jyst mwyn dangos i chi, pan ni'n sôn am legacy ac ati, un o'r pethau fwyaf ni wedi wneud yw sicrhau bod y pethau yma yn dilyn yr un drefn, a fel chi'n gallu gweld wrth edrych a cael cip arno fe, mae eitha amlwg bod e'n dilyn ein Google site ar gyfer y cyfnod clo. Felly mae hwnna'n wedi sicrhau ein bod ni'n gallu cael y cysondeb os Siwan yn cyfeirio at, a mae rhieni yn gwerthfawrogi bod ni yn gyson yn y defnydd o gwahanol pethau yma, achos maen nhw'n teimlo yn fwy hyderus i gefnogi'r disgyblion. Wedyn datblygu a professional staff. Mae'n angenrheidiol i falu am le staff yn ystod y cyfnod mor heriol. Mae hwnna'n sicr, a dwi'n siŵr bod chi gyd yn deall na. Ni wedi creu G-Drive yn arbennig yn edrych at ofal staff, lle mae popeth sy'n dod mas am lle staff, yn dod mas o Sir Caerdydd, neu'n dod mas o consortiwm, mae'n mynd mewn i'r G-Drive yma, a mae'r staff yn gallu cael cip ar beth sydd ar gael iddyn nhw. Ni'n gwneud check-ins wythnosol, mae'n cyfarfodydd staff, ac hefyd efallai un o'r pethau fwyaf bwysig wnaethon ni oedd cyn, yn mis Medi, diwedd Medi, dechrau Hydref, gawson ni sir mewn, ac oedd y sir wedi cynnig, a ni oedd un o'r ysgolion gyntaf i dderbyn y cymorth yma, gweithdai ynglyn â sut i delio gyda phryder staff. Achos un o'r problemau, ni'n gwybod bod lles y plant yn bwysig, ond wrth gwrs mae hyn i gyd yn effeithio lles staff hefyd. Felly gawson ni sesiwn ar gwydnwch a gawson ni sesiwn ar sut i delio gyda phryder. Ond efallai peth fwyaf bwysig o'r holl beth oedd y ffaith bod
pob aelod o staff nawr gyda cyswllt, petai bod nhw'n dymuno gyda bwnsela, ac mae hwnna ar gael iddyn nhw rhag ofn, a mae hwnna'n hollol gyfrinachol, dim byd i wneud gyda fi, dim byd i wneud ar uwch dim. Mae'n sesiwn gyfrinachol iddyn nhw, petai bod angen nhw y sesiwn debyg i hynny arnynt. Felly ni yn wneud yn siŵr, a ni'n ceisio wneud yn gorau glas i edrych ar ôl lle staff. Ond wrth gwrs, ni hefyd yn ceisio symud dysgu nhw ymlaen. Felly mae staff yn parhau gydweithio gydag ysgolion eraill. Dyn ni dal yn gweithio o fewn Fed, o fewn y clwster ac ati. O ran hyfforddiant mewnol, yr ydym wedi ffocysu ar ddysgu o bell. Felly mae yna pethau fel Quizlet, Castify, Adobe Spark, Flipgrid, Microsoft Teams, Jamboard, a llawer mwy. Ni'n mynd i gwahanol llefydd am wahanol fath o ddatblygu proffesiynol. Weithiau, mae'n just mater bod beth yn paru, enghraifft reit ar y cychwyn yn rhoi ffordd i ni o ddysgu sut i rannu Google Docs a sut i ni'n gallu gweithio ar y cyd ar Google Docs. Felly, dyn ni o hyd yn chwilio am bethau newydd ac yn aml bydd Finne neu Siwan neu Bethan yn anfon rhyw app neu rhywbeth at ein gilydd a dweud beth am hyn, beth am ceisio hyn mas, a wedyn ni'n cyflwyno fe i'r staff cyfan. Yr ydym wedi cynnal hyfforddiant mewn swydd yn rhithiol, a mae cyfarfodydd staff ni hefyd yn rhithiol. Mae hi'n deg i ddweud bod y staff i gyd wedi gwella sgiliau technoleg gwybodaeth, yn sicr, mae dyna lle mae llwyddiant arbennig wedi bod, ac yn hyderus iawn i weithio ar-lein, ond yn parhau i ddysgu am areinio technegau o hyd ac o hyd. A dyna ni, diolch am wrando, dyna ein taith ni, ac fel dwedes i reit ar y cychwyn, mae'r gweledigaeth yr holl waith yma wedi dod o Siwan. Dwi wedi bod yna'n cefnogi hi ar y daith, ond o'r gweledigaeth mae'r ffrwyth yna wedi taro'n ddeuddeg gyda'n disgyblion ni, ac yn sicr, dyn ni nawr yn cael llwyddiant yn y ffordd mae plant yn ymgysylltu gyda'r gwaith, a dyn ni'n mor lwcus i gael staff sydd mor hyblyg i wneud yr holl ddisgwyliadau sydd arnynt i gydweithio ac i gefnogi pob disgybl yn ein gofal ni. Felly, diolch yn fawr iawn, a dyna daith Ysgol Pencae. Diolch yn fawr, Rich. Diolch yn fawr, Siwan. Fi'n credu bod pawb wir yn gwerthfawrogi fyna clywed y daith na chi wedi bod arni fel ysgol. A fi'n credu, chymod,